Bugra 1949 o India merge khaima yagulo. Oboni yagulo sakai chwng chini habo chini yapha kwrwi kha hai, raja kwrwi khe ba. Hingke tabuk raja kwrwi khe to ha kwrwi wngmaya bwle, chini dopha tong tongo. Hingke o dopharok chini dophano thang tongnani bagwi bodol kwbangma khalaikha. Hingke abo raja tongphuru khajak kha, 1945 o chwng puila kaisa bodol khajago raja kwrwi ha narwkna hinwi, obo wngkha tabukni je Upojati Gonomukti Porishod. Mane raja kwrwi ha narwkna hinwi? Narwkna hinwi chwng bodol khalai. Bodol khamani. Upojati Gonomukti Porishod. Phiyaba abo 45 o Jono Shikha Somiti se tongmani. Ulo Upojati Gonomukti Porishod wngkha. Hingke no Upojati Gonomukti Porishod ni kok ma wngkha, upojati ni kaisa dopha tongo, o upojati rok thanglainani. Hingke no chini dopha ni mung upojati hinlaino chengnani chenglaikha. A jorani simi mane upojati hinwi chwngno Chengo hinmano, chengo hinmano chwng. Chwngno phar ble, chini dol ni mung. Bini logi logi 67 o teisa phaikha Upojati Jubo Somiti. Tabuk je Indigenous People Front of Twipra hinwi tonglainai rok. Hingke borok khai tam pharsa kwa, borok Upojati Jubo Somiti pharikha. Ai bini logi logi o teisa tongmani kormochari songgothon phaijago employee rok, borok khai Upojati Kormochari Somiti. Hingke tei kaisa upojati, borok khai upojati hinliya, bo khe Tribal Student Federation hinjago, ta khe Twipra Student Federation. Hingke omtwi khai Upojati Kormochari Somiti, Committee, hingke Upojati Gonomukti, Upojati Jubo Somiti, omtwi khai kwbangma upojati pharmaya ulo khaino chini joto intellectual a jorao je leader kotor kotor rok, Dosoroth Debbarma hindi, Samacharan hindi, Ogur Debbarma hindi, a jorani je borok ta, Horinath Debbarma hintung, borok jotono chini dophani mungno upojati hinna chwng. Bui chwngno hinya bwle? Sai thangkhe sir, chini borokno puila o kok O kokthairokno chwngno coincide khai. Khursao. Khursao. Chini kaisa kaisa. Ulo famous wngkha. TTADC manma uklogo Upojati Jubo Somiti rokni belai yak tongo. Hingke Upojati Jubo Somiti rok borokno chini dophani mungno puila upojati pharik rakha. Aboni ulo kwbangma phaikha. Oro ani list tongo. Oboni yagulo khe nahar tei kaisa mung tongo, abo wngkha Adibasi. Adibasi hingke chwng tongthok laisa kwa. O hani soi soi borok. Hingke kheno Adibasi wnglaisa kwa. Adibasi Mohila Somiti mung khna khna. Anupa Mukherjee, Anupa Debbarma. Bo Mukherjee kaijagwi wngkha. Bo Adibasi belai famous, tak bo dophani bagwi samung tang tongo. Hingke kai bono chini o madhyamik plak rokno pass khaina bai puila scheme rok bai condense khainai rok. Aboni bisingtwi kwbangma borok even doctor engineer wngnai bo tongo. Chwng bono chwng boni joto credit rima yagulo bo ma sao chini dophani mung phartani Adibasi no bo teisa impose khaijago chwngno. Hingke no upojati Adibasi phaikha. Boni yagulo tribal. Tribal Student Union, TSU. Puila tribal mung pharo. 68 o. Oboni 68, mane 68. Rwngsong mothani bisingo puila Abo sikla se. Tribal hinwi, Sikla. Sikla motha. Sikla se. TSU ulo phaikha. TYF se. TYF. Ha, Tribal Youth Federation, TYF. Boni yagulo khai 67, 8 o hiya khai, o je TSF rok ulo tribal wng thangkha. Ulo TSU phaikha. Amtwi kwbangma tribal ni mungwi, hai kaham kaham borok no involve khai manai, hajar ya, lakhs of people no involve khai, je dophani samung tangnai rok bangno mung popular wng thangla. Hingke chwng tribal hingke bo tongthokjak lai khe upojati khe tongthok, Adibasi bo tongthogo. Phiya ba khoroksa bono naisonwi se naigra liya, ang dophani mung tamo. Boni yagulo kheno ST, Congress rok ST cell khaikha. Tabukni BJP rok Jonojati Morcha khaijak wa. Hingke chwng ST bo wnglaisa kwa, Jonojati Morcha wngsa kwa. Ulo khe Tripuri hinwi tei dolsa phaijak wa. Tripura hingke Tripuri, Manipur khe Manipuri, Gujarat Gujarati. Hingke omtwi khai tei kaisa mung phaijak Tripuri, very popular. Even je borok tabuk bongni surname, Tripura sinai tei Debbarma sinai, joto Tripuri community borok tabuk. Tripuri community. Hingke o Tripuri tei kaisa popular wngsa kwa. Hingke chini mung tamo kha, tei kaisa phaijak kwa Tripuri. Ulo khai tei dolsa phaijak kwa Borok hinwi. Borok. Sir, Borok hinwi songsanai abo, Borok abo je songsakai abo 90 decades o bisi popular wngkha abo. 90 decades o. Hingke aroni bisingo chini kisa thamchi kunung bodol rok bo abono kisa popular khaina try khaikha abo. Abo mung rok sayan tongma chawano. Hingke borok, chwng borok bai kok ma sa kwbangma, o kok sana thang tani borok teksa buini lai kisa juda o kisa bejwa bo wng laikha. Twmale hinba nwng ang bai kok salaima hai khe borok kok sai miya. Borok silai patham twi tongo. To borok swngkha nok borok se hinmani tangkhe borok wngkha. Hingke no borok ba chwng Kokborok sanai rok borok hinwi sao. Kokborok tumung sanai borok hinya kai. Hingke human being bo borok blala. People bo borok blala. Dophani mung tumung borok hinya kai, o borok dophani ha bo jaga nwng phunuknai. Kok kwbangma phaio. Tei kaisa hinya kai, Kokborokni no borok wngo hinya kai. Borok dophani kok hwnkhe borok kok singno no tang Kokborok wngla. Kokborokni to.